Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран передача. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, Вера Михайловна Юртаевӑна 85 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр ҫырура. Вӑл 1938 ҫулхи февралӗн 24-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл вӑхӑтри пӗтӗм ҫынсем пекех ачалӑхӗ йывӑр килнӗ. Ҫамрӑклах ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ. Ӳссе ҫитӗнсен ял каччипе Петр Митрофанович Юртаевпа ҫемье ҫавӑрнӑ, тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ пурне те тивӗҫлӗ пӗлӳ парса ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ Вера Михайловна ялта ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать, ӗмӗр тӑршшӗпех пӗр канмасӑр ӗҫленӗ, ҫирӗп хуҫалӑх тытнӑ, яланах кил-ҫурт илемлӗ те тирпейлӗ пулнӑ. Ӗҫре хастар пулнӑшӑн Хисеп грамотисемпе хаклӑ парнесем парса чысланӑ. Чи хакли вара халӗ пирӗн аннешӗн, кукамайшӑн, асаннешӗн кӗҫӗн мӑнуксем килсе савӑнтарса хӑварни. Малашне те ҫавӑн пек савӑнса пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, тулли телей сунатпӑр сана хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑр. Кил-ҫурт ӑшшине упраса пынӑшӑн, пире яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе ӑсатнӑшӑн, пире юратса ӳстернӗшӗн ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Эсӗ пирӗн ҫутӑ хӗвелӗмӗр, чӗре ӑшши, эсӗ пире пурӑнма вӑй-хӑват паратӑн. Малалла та утас ҫулу тикӗс те такӑр пултӑр ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ ачисем, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗ, шӑллӗ, тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ырӑ кун та ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телевидени ӗҫченӗсем. Эпир паян хӗллехи илемлӗ кун хамӑрӑн вашават аппана, юратнӑ мӑшӑра, ҫепӗҫ аннене, ӑшпиллӗ асаннене, кукамая, тараватлӑ тӑхлачӑна 60 ҫулхи юбилейпа пӗтӗм чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Елена Ивановна Игнатьева Вӑрмар районӗнчи Карӑкҫырми ялӗнче ҫуралса ӳссе мӑшӑрӗпе те ҫак ялтах тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ вара ҫемйипе Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех 30 ҫула яхӑн лента тӗртекен фабрикӑра вӑй хунӑ. Канура пулин те пӗр кун та килте пушӑ лармасть. Шкулта тасалӑхшӑн тӑрӑшакан специалист пулса ӗҫлет. Ӗҫне кура ӑна тӗрлӗ хисеп хучӗсем парса чысланӑ. Елена Ивановна тӗлӗнмелле ҫын, ҫирӗп, пултаруллӑ, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ яланах. Виҫӗ ачана мӑшӑрӗпе пӗрле ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун та канашпа та, ӗҫпе те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ҫичӗ мӑнукне те ӑс парса ура ҫине тӑратма пулӑшма тӑрӑшать. Аслӑ аппа пулнӑ май пире кӗҫӗн йӑмӑкӗсемпе шӑллӗсене яланах хавхалантарса тӑрать, хапӑл туса кӗтсе илет, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑналать. Уншӑн ӑна эпир пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Юбилейпе саламласа ӑна чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пите ҫинче яланах савӑнӑҫлӑ йӑл-кулӑ вылятӑр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та ҫутӑ пултӑр. Пурнӑҫу ырӑ хыпарсемпе савӑнтарсах тӑтӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа чӑннипех те мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ йӑмӑкӗпе икӗ шӑллӗ ҫемйисемпе, ачисемпе мӑнукӗсем. Вова! Мӗн хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чавлӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрленсен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр хуйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусан ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр, санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Февраль уйӑхӗн сивӗ кунӗсенче ҫак уйӑхӑн 23-мӗш кунӗнче Татьяна Ивановна Михайлова хӑйӗн 60 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илет. Шкул ҫулне ҫитсен 1970 ҫулта Чатукассинчи вӑтам шкула ҫӳреме пуҫланӑ. Ӑна ӑнӑҫлӑ пӗтерсе ҫыхӑну техникумӗнче вӗренсе алла професси илнӗ. Красноармейскинчи ЛТЦ тӑваттӑ организацире ӗҫ кӗнекине уҫнӑ. Виҫӗ ҫул ытларах Герой колхозӑн комсомол секретарӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтсем пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче чи пӗлтерӗшлӗ вӑхӑт. Ун хыҫҫӑн Татьяна Ивановна каялла ҫыхӑнӑва куҫнӑ та тепӗр 29 ҫул ҫак ӗҫре хӑйӗн чунне парса ӗҫленӗ. Ҫак вӑхӑтра профсоюз ӗҫне туса пынӑ, юрӑ-ташӑпа туслӑ пулнӑ. Паян та йӗлтӗр, коньки, теннис саншӑн ют мар. Ҫак хушӑра 31 ҫул каялла мӑшӑрӗпе Геннадий Валентинович Михайловпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ачине юратса ҫитӗнтернӗ, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӳ илме пулӑшнӑ, ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Пирӗн ҫумра ҫакӑн пек маттур анне, юратнӑ мӑшӑр пулнипе, ӑна пурӑнакансем районта та, ялта та хисепленипе эпир санпа чӑннипех те савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Эсӗ халӗ те чечек пекех таврари ҫынсене савӑнтаратӑн, кирек хӑш уява та илем кӳретӗн. Вӑй-халу санӑн ҫунса тӑрать, йывӑр вӑхӑтра пурне те пулӑшма тӑрӑшатӑн, ачасен хуйхи-суйхине туятӑн. Эпир сана ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Ачусемпе, тӑванусемпе нумай ҫул савӑнса пурӑнма ӗмӗрӳ вӑрӑм та ҫутӑ пултӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ачисемпе кинӗ, аппӑшӗ, хӑти-тӑхлачи, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫуралнӑ кунпаланне чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кун мала сана тӑван анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр тепре тӗл пуличчен. Хӗвел ансан тӗттӗм каҫ ялкӑшса Сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса Чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе Шур сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма Вӑхӑта ҫитрӗ.